Bienvenue dans ce guide technique sur le HP 16C. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre HP 16C émet un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un problème de ventilateur ou d'un composant interne qui ne fonctionne pas correctement. Ignorer ce bruit pourrait entraîner une surchauffe ou des dommages plus graves à votre appareil. Alors, il est important d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'une nouvelle pièce de rechange pour le ventilateur, et d'une bombe d'air comprimé pour nettoyer la poussière. Commençons par ouvrir votre HP 16C en toute sécurité. Assurez-vous que l'appareil est éteint et débranché. Utilisez votre tournevis cruciforme pour retirer les vis à l'arrière de l'appareil. Faites attention aux vis qui peuvent être cachées sous des autocollants ou des patins en caoutchouc. Une fois les vis retirées, soulevez délicatement le capot arrière. Vous devriez maintenant avoir accès aux composants internes. Localisez le ventilateur, qui est souvent la source du bruit. Vérifiez s'il est obstrué par de la poussière ou des débris. Utilisez la bombe d'air comprimé pour nettoyer autour du ventilateur. Si le bruit persiste, il se peut que le ventilateur soit défectueux. Déconnectez le câble du ventilateur en le tirant délicatement. Prenez votre nouvelle pièce de rechange et remplacez l'ancien ventilateur en le connectant à la même prise. Assurez-vous que le connecteur est bien fixé. Remettez le capot arrière en place et revissez toutes les vis que vous avez retirées précédemment. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est en place, branchez votre HP 16C et allumez-le pour vérifier que le bruit a disparu. Si tout fonctionne correctement, vous avez réussi votre réparation. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement votre appareil et à ne pas bloquer les ventilations. Cela aidera à maintenir votre HP 16C en bon état de fonctionnement. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.